Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Tatou mafuta ma feiloai i le ogatotonu foi o le vaiaso, ia usi mai a lau faafofoga. Ua faamatala e le tama le tofa le Papa Sosaiete Matai o le afioaga o Futiga i Amerika Samoa le atoaga o le mea na tupu ina ua tu laueleele le malae vaalele i Tafuna se malaga a le Talofa Airways i le amataga o le vaiaso nei lea sa malaga ai ma lona toalua, le tausi iā Matasaua Matai, faapea le isi toaono o le pasese e aofia ai se ulugalii ma le lafanau e toatolu ma se tamaitai papalagi. Na tu laueleele le vaa ae faaletonu ai le pa o le pau pito i luma o le vaalele, ma na faaalia e le papa o le alofa o le Atua ma le toa o le pailate, e le i tupu ai se isi tulaga ogaoga i le latou faigamalaga. O le papa ma lona tausi na usufono i le koneferenisi a le Ekalesia Metotisi na maea i le Aso Sa ua mavae. Ma o le toe foi atu i Amerika Samoa, na tupu ai le faaletonu i le vaalele na malaga ai. O se talanoaga lenei ma lea tamalii i auala o fesootaiga televavave faaonapo nei. Manaia le matou faigamalaga, manaia foi le aso, ia, toa lelei, tau ai lava le matou faigamalaga. Mo le silafia, o le sau mai Faleolo i Tafuna, na o le 25 minute na sau ai, na on time lava le vaalele ina ua taunuu i Faleolo i le 25 minute. Ae ina ua land mai le vaa ma faaifoifo mai lalo, sa lelei lava le aumaiga i lalo e le pailate o le vaa. Ae ina ua papai pau ia i tua o le vaa i lalo o le malae vaalele, ia, ma see mai loa le vaa. Ia, mataulia foi pe ta te tilotilo ai mulimuli lava papai i lalo le pau lea i luma, a. Ia. Ou te iloa lava la e le i papai i lalo le pau lea i luma i le taimi lena na see, see mai ai le vaalele i le malae vaalele. Ae ina ua papai loa la i lalo le pau lea i luma, pe a ma nai sekone o see mai le vaalele, ae matou faalogoina loa le pei e gapa se mea. Gapa se mea, faalogo atu lava pei e i ai se mea e gau, ia, o mafaufau lava au o le pau lea i luma. Ia e sao lava. Ia, ua taumafai le pailate ua tifa i le isi itu, tifa i le isi itu, pei o le a fuli le vaalele, ae sa ou vaai lava le toa lelei o le pailate la e taumafai e taofi le foeuli o le vaa, ia aua ne i, ne i fuli, ia ma see mai lava le vaa. O le vaa o la e ua see mai, ia, tatou faaupu ia o le isu o le vaalele. Tusa o la ua see mai le vaa i le isu o le vaalele. Pau lava le mea na matou maitauina, na o loi afi ua alu ifo i lea itu ma lea itu o le vaalele. E fai foi sina umi o see le vaalele i le isu o le vaalele, a o lo o taumafai lava le pailate e control ma tape afi ma isi mea na i lau maitau. Ia, na iu lava na pe afi ma a la e see lava le vaalele. Ia, mataulia foi le malae vaalele i Tafuna, e uma loa le malae vaalele sami loa. O le faafetai, e le i oo i o i le seuseu o le malae vaalele le vaalele, ua le oo i le sami. Ia na taumafai lea le pailate e oso mai e tatala le faitotoa, ae se i taumafai mai fafo le pasese. Ia, o au lava na ou muamua i fafo, ia, ma taumafai loa e tau na o le lau, lauē o nai tamaiti e toa tolu le fanau a Siugalii sa pito i tua ma le palagi e toatasi fige palagi, ia ma maua. O le pasese lea a le, a le vaalele, ia, sa taumafai lava e avatu mai fafo ma tau faatoatoa, ia ma ave i le isi itu o le, o le malae. Ia, o se faamatalaga lena Autagavai e tusa ai o le, o le matou faigamalaga. O le faaletonu foi na tupu na faaalia e le papa e le i oo atu se faamatalaga mai le kamupani vaalele talu mai na tupu le faalavelave. Na ia faailoa foi sa tuai ona tali atu le auaunaga laveai i taimi o faalavelave faafuasei i le malae vaalele i Tafuna. A ou faitau i lau ati, 22 minute talu ona matou tutū i o tupu le faalavelave ma matou o i le isi itu, e le i ai se fesoasoani na oo atu i lena taimi. O le taavale muamua na oo atu, pei ona ou fai atu, 22 minute. O le taavale lava a le Ofisa o Talofa Ea. O atu ai tama e toalua, ma toso atu ai le mea foi lele e tuu ai ato pau. O la e foi e avatu ai isi ato pau. Ia, o le lona lua o taavale, o le taavale a le Matagaluega o Malae Vaalele, le Port Administration. Ae alu atu ai le isi alii e toatasi. E o atu le aualii ia le kamupani vaalele ma le alii lea. O le isi lea fesili na sili ua pei ua oso ai ma lota ita. O le o atu fesili atu ia, po o le a le mea lea e tupu? Po o le a le mea lea e tupu? A la ua latou vaai atu o la ua tu mai le vaalele, ua afaina. Ia, taumafai lea e fai mai o lea o le a momoli mai matou i le mea lea e faatali ai pasese. Ia, na matou omai lea i i, faatali ai ma fai matou pepa ma mea faapena. E le i alu atu lava se isi o le kamupani vaalele a le Talofa Air. Matou te talanoa ma matou o le a se upu. E matou te o ese mai lava ma le malae vaalele, e le i oo atu lava se isi o le kamupani. Ua matou oo mai o matou aiga, ia, ua tau afaina ai ma mafaufau. Ia, na e te silafia ia mea faapenei sa tatau ona oo atu, taumafai e ave matou i le falemai, se i fai a matou siakiga. E i ai se mea o faaletonu i o matou mafaufau ma aua e le o to'a se isi, leai se mea. Ia, mea foi lea autagavai au te lea foi na fai lau talanoaga i luga i le KVCK, e faatamala foi le matou faigamalo. Le tofa le Papa Sosaiete matai o Futiga i Amerika Samoa, o ia faatasi ai ma lona toalua na aofia i le aumalaga a le Talofa Airways i le Aso Gafua na tupu ai le faaletonu i se tasi o pau o le vaalele o le kamupani vaalele o le Talofa Airways. E le i manuia sailiga i se faamatalaga mai le pulega o le kamupani vaalele. Ua nofo taofia nei le vaaiga leoleo i le falepuipui Tanumalala talu mai le aoauli o le aso Lua o le vaiaso nei. Se tamā 58 tausaga le matua o lona suafa o Pokati Tuu, o le afioaga o Fasitoo-uta, ma ua tuuaia i le maliu fasia o se malu o le Malo i le aso Gafua o le vaiaso nei. O lo o tuuaia foi Pokati i le maliu ai o se isi tagata i le po o le Aso Sa na tea nei e pei ona mafua ai le sailiga a leoleo i le amataga o le vaiaso mo le fia maua o lea tagata ona o le gaoioiga solitulafono na tupu i le Aso Sa. Lea na tagofia ai e le ua nofo taofia nei se laau malosi ma faaoo ai le maliu i le malu o le Malo le Susuga a Peniamina Perite. O Pokati Tuu e tusa o faamaumauga a leoleo na aafia i ni solitulafono tau laau faasaina o le marijuana i ni tausaga ua mavae. O le sailiga a leoleo i Fasitoo-uta i le aoauli o le Aso Lua, na maua ai Pokati e pei ona nofo taofia ai nei mo suesuega. Ua faaleo faanoanoaga ma atugaluga o le Faamasinoga i le tiute tauave o leoleo i le suesueina o solitulafono matagā e tuuaia ai nisi o tamā ae oo ina o le a fofogaina molimau ae avatu le talosaga a leoleo e toe faaui i tua ma faaleaoga. O faanoanoaga o le Faamasinoga na faailoa ina ua lē faaauauina le faamasinoga o se tamā na tuuaia i ni aafiaga o lana fanau teine e toalua ina ua tuuina atu le talosaga a leoleo e ave i tua moliaga ma faaleaoga ona ua sui atu faamatalaga a tamaitai e toalua na faauluina le tagi o alo teine ia e toalua o le sa tuuaia. O le talosaga a leoleo na faailoa ai i le Faamasinoga, o le tala ua sui a alo teine o lea tamā, o laua ua pepelo ma tuuaiga faasaga i lo la tuaa. Ae o lea tamā na faamaonia i se isi mataupu tau faamasinoga, lona moliaga o le mataifale i le tausaga e 2008, lea na nofo sala ai i le falepuipui. Ua faaalia e le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, le Afioga Fepuleai Amperosa Roma i lana faaiuga tusitusia, e ui ina malosi sona masalosaloga i le mafuaaga ua avatu ai le talosaga a leoleo, peitai, ua talia e le Faamasinoga le folasaga a leoleo i le faapea atu, e matuā aafia se tulaga o le faamaonia o moliaga ona ua toe sui faamatalaga i laua na tagi. Ua faailoa foi e leoleo, ua tapena ni moliaga faasaga i le fanau teine a le sa molia ona o le suiga o la faamatalaga. Faaalia e le Faamasino e tusa ma le lima ni mataupu tau faamasinoga i solitulafono lava o moliaga tau faiaiga ona o talosaga faapea na tuuina atu e leoleo. E 7 tausaga le faasalaga i le falepuipui o se tamā na faamaonia lona moliaga o le fasioti tagata paivalea. Ma o lea faasalaga ua toe iloilo nei e le Faamasinoga o Talosaga Toe Iloilo, po o le Faamasinoga Apili a le Faamasinoga Maualuga, lea o lo o faagasolo ana galuega i le vaiaso nei. Ua finauina e le tamaitai loia ia Tania Toailoa, o lo o tauaveina le talosaga toe iloilo, nisi o faaiuga ua maea na faasala ai nisi i lea solitulafono. O se tasi o mataupu o lo o tagofia e lea faamasinoga o lo o faafoeina e faamasino e toalua mai fafo, ma le Afioga i le Faamasino Sili, o le talosaga apili a le ma'i Faioso Sione, lea o lo o tuli le faasalaga i le falepuipui ona o solitulafono ua faamaonia o le taupulepule e faaoo le maliu i le sa avea ma Palemia. Ua finauina e loia a le ma'i se avanoa e toe faaofi atu ai se molimau fou e lagolago ai lana tetee i le moliaga e pei ona maea suesueina ma ua faamaonia. O se tasi o mataupu na faaulu i lea faamasinoga ua toe faaui i tua. Ma o le aso Lua na maea ai galuega a le Faamasinoga o Talosaga a le Faamasinoga Maualuga, ma ua faatalia nei ni faaiuga o mataupu sa iloiloina. O le Afioga Fuimaono Dominic Faatoia le Manu Tufuga Schwalger na uluai filifilia i le tausaga e 2021 e avea ma faauluuluga po o le Ofisa Sili o le Pulega o le Suavai o se tasi o auaunaga tumaoti a le Malo. O lea ua toe ave i ai le faatuatuaga o le Malo na te tauaveina ai lea tofiga, ina ua faamaonia e le Kapeneta lona toe valaauina e avea ma Ofisa Sili. O se tamalii na aoaoina i le Kolisi o Sagato Iosefo, ma o lo o ia umia faailoga maualuluga e pei o tomai faainisinia mai le Iunivesite o Aukilani, ia ma o ia foi o se sui o le Faalapotopotoga o Tama ma Teine Tuai o le Malisi. O lona faletua, le Afioga Galumalemana Leoititi Agnes Tutuvanu Schwalger, sa avea ma Ofisa Sili o le Pulega o Felauaiga i le Laueleele i ni tausaga ua mavae ma ua faasee tuagalu ina ua faamavae ona o nisi o fuafuaga faaleaiga. O tala ia o lenei aso, soifua.